Video si pun video ichil naw kung mapu bidan dala shom ni kung no kram jari ngarang aina video ongkhat ichil naw sing mafam da upload tawsaki adudi akhoi naha sing youth sing se amato ina punjal laga ima leibak sing nga asi amadi manipur da laiba CSO mayam se mafam amatang da pungpham amatang da pulap kaukhatlaga akhoi na question hangbagi matam ado yam hendokre adubu hendokra da su tawda ya dabdina akhoi ima leibak si manghan ba ya dabnina akhoi tawrase haibagi matang da ina video ongkhat semjagi ko ichilinaw sing adoki matik phazarba response mayam ma pibiri thonga hapiri amadi ichilinaw sing kaya amna tawrasi yamba tawrasi inaw na haibiri engonda su yam chokthok chok pokchai manipur da mamang da udriba lingjen manabdo ngasi ubagi mami yam chongna tare hujik ay hajaning badi sigi video sida ichilinaw sing thamoi sing lupam tagi wakhan yaudabida lupa pasha lupam tagi wakhan chela dabida ima leibak kidamakta thamoi sing ima leibak kidamakta tawrage khanba ichilinaw sing do comment bibiro ai akoi ichilinaw sing pulap unagadaba mafam do adugi mafam dune aduga matam dune ai ichilinaw sing private message oina tharake ichilinaw chongwa oigera lising oigera ai isana private message oina thajarake ichilinaw sing comment bibiro tawudabo ai fake account de ai report taro message thajar oige ko ai pungkun marigi manangda ai message thajarake ya laudabida makhon thoktabida thabak na oina lumna oina thabak na oina saithon jeba akoi huje aigi oina hauze ki main oina yamna nungai tab se kai no ha kam sida akoi gi manipur da leibiriba ima sing aigi su ima yauna ko tha mari se me dagi horaga tha mari se phamung da phajana tum dage phajana cha dage macha sing ngai bani haiduna sorok da khar tum kang mar da khar tum adagi mi kharana khar lephan khara mu chatlan apang sibagi de maina tawgi basa ai thamoi se yam thi thamoi so na nuai te masigi so ai question hangine ba kana da no haibadi munna khangbira mani aina hangdoi se kana da no haibdo lemna to oiba aigi imana tawgibdo maram charaga dine macha ai ai maram chadana aigi imada aigi ima haise loina makni ko aina haise ai kitangi imada natte manipur da laiba ima khudi makse aigi ima ngaktan aigi imada ne masa cha dage phamung da nungai na tum dage apang sibi dumaina tawgibido atudi aina lem to oiba ichilinaw sing ju lem to pigano